Hola amigos, acá estamos una vez más. Acompáñenme a hacer la reparación de este televisor Samsung 60 pulgadas. Acá, como podemos observar, el televisor tiene daño de luces LED. Está presentando partes oscuras en la pantalla. Se le han caído los difusores de luz, por eso se ven puntos blancos también. Acá tenemos el modelo del televisor y vamos a proceder a destaparlo. Hacemos una medida en la salida de voltaje que va hacia los LED. Está correcto, entonces procedemos a retirar el marco del televisor. Nos aseguramos que los COFs de la pantalla queden estables, por eso los adherimos a la pantalla con cinta de papel para que no pase ningún tipo de accidente, ya que para la manipulación de estas pantallas hay que tener mucho cuidado. Entonces acá retiramos ya la pantalla y procedemos a retirar el marco que va con el chasis del televisor. Hay que realizar esto con mucho cuidado, ya que si doblamos el chasis podemos tener problemas al momento de cerrar el televisor. Acá le ponemos cinta en las puntas de las láminas reflectivas para que así no se muevan. Esto es ya lo que son los LED. Los difusores, tenemos todos los difusores caídos. Tiene un sobrecalentamiento el televisor, es por eso que se han ido cristalizando y se han ido cayendo poco a poco. Entonces vamos a retirar los LED que ya están quemados, los LED que ya están sobrecalentados. Procedemos a hacer la instalación de los LED 100% garantizados, originales Samsung. Acá los tenemos a la mano. Es lo mejor que se puede hacer en estos televisores de estas pulgadas. No intenten cambiar una sola tira o la línea que está mala o las líneas que están quemadas, porque al mes o a los 2 meses otra vez va a pasar lo mismo. Se va a quedar tal vez oscuro o van a empezar a quemarse las líneas que no se han quemado, y lo correcto y garantizado sería cambiar el juego completo. Así ustedes evitan gastar dinero y tiempo. Entonces es lo mejor que pueden hacer. Estamos terminando el televisor colocando sus láminas reflectivas, haciendo unos pequeños ajustes en las tarjetas porque tocó sacarlas para retirar unas vinchas que vienen en el chasis. Entonces ya tenemos el televisor casi listo, todo muy bien. Estamos por taparlo muy bien, todos sus tornillos, todas sus conexiones al wifi, parlantes. Ponemos su base. Antes de colocarlo en su sitio realizamos una pequeña limpieza en la pantalla con mucho cuidado en forma circular, y con esto ya lo podemos reubicar en su sitio. Como recomendación, siempre instalen estos televisores en la pared por su gran tamaño. Esperemos y haya pasado la prueba del temblor. En todo caso, tenemos una correcta iluminación, buena calidad de imagen y un televisor más reparado con éxito. Bendiciones.